السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Wiki tima fotokozera napo chizindikiro namba 7 kuchokera mu zizindikiro za muntu wa bid'a, ndipo tidanena kuti chizindikiro chimenechi ndi alwaqi'atu fi ahli al-athar, amayankhula zoyipa zokhudza anthu amene anyamula ma ahadith, mwachidule ahli sunna, amadana nawo anthu amenewa ndipo amayankhula zinthu zosakhala bwino mpaka na zimafika powanyozanso kumene masahaba radiyallahu anhum. Ndiye maulama kuchokera mu ahli sunna wal jamaa adayankhula kunena kuti inuyo mukamuona muntu yadhkuru ahadan min as-sahaba au min al-a'imma bisu'in fattahimhu ala al-islam, mukamuona muntu akukamba zokhudza mmodzi mwa masahaba kapena mmodzi wa atsogoleri amene anabwera pambuyo pa masahaba kuchokera mu matabi'in komanso mataba'a tabi'in ndiye na mumibado ya pambuyo pawo, iyeyo akukamba zoyipa za anthu amenewa, munthu ameneyo mumukayikire pa chisilamu chake kuti amene chisilamu chake ndi chotani, mumukayikire. Ndiye lero timafuna kuti tionepo chizindikiro namba 8, ndipo chizindikiro chimenechi ndikhulupirira kuti ambiri mugwedeza mitu kuti na mu nthawi yathu ino ichi ndiye chikuonekera mwa anthu ambiri. Chizindikiro chimenechi nchonena kuti munthu wa bid'a amayikongoletsa bid'a yake ndicho linga chonena kuti ena akopeke nayo. Titenge chitsanzo nkhani yokhudza maulid, awa amene amapanga kuti kusangalala kubada kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mudzaona kuti tsiku lija likamayandikira amayika kuti Kaaba maranda about mizinda ikuluikulu ika ku Blantyre kandi ku Lilongwe, sindikudziwa kunzuzu songa tamapanga choncho. Kuzomba kuno ndiye tilibe roundabout, ndiye mwina zimavuta koma mizinda ikuluikulu amapanga zimenezo. Ichi ndi chizindikiro chimodzi chonena kuti anthu amene wawa akuyikongoletsa bid'a ija pofuna kuyitanira anthu ena ku bid'a, basi kuizungulisa magetsi iziwala usiku twani. Chimene akufuna ndi chani? Akufuna kuti ena mugulu la Islamu amene alofoka atenge ngati zimenezo ndi zinthu zolondola, azitenge zimenezozo kuti ndi zinthu zimene zili zotani zolondola. Ndiye pachifukwa chimenecho mudzaona kuti chiletso chija tidachifotokoza kuchokera mu simati rajuli al-aqida, tidanena kuti munthu wa aqida amadzitalikitsa kwa munthu amene ali wa bid'a. Kudzitalikitsatu kwa munthu wa bid'a cholinga chake ndi chimenechi, chifukwa munthu wa bid'a uja amayikongoletsa bid'a yake ija, ndakayikongoletsa iweyo umakhala kuti uli pa chiopsezo choti ugwerenso mu bid'a yomwe ija. Ngati mmene tidanenera kuti qila lil-Auza'i, zidayankhulidwa kwa al-Auza'i, inna rajulan yaqul, pali munthu wina amene akumayankhula, ana ujalisu ahla sunna wa ujalisu ahla al-bid'a,
ine ndimakhala limodzi ndi anthu a sunna komanso ndimakhala limodzi ndi anthu amene ali abida. Faqala al-Awza'i hadha rajulun yuridu an yusawi baina al-haqqi wal-batil. Uyu munthu uyu akufuna kusakaniza chilungamo ndi bodza pazimene akuchitazi. Akufuna kusakaniza chilungamo ndi bodza. Chilungamo chili kuti? Ku ahli sunna. Bodza lili kuti? Ahlul bid'ah. Nde pokhala limodzi nthawi zina akakhale uko, nthawi zina akakhale uko, nde iye pokhala limodzi ndi anthu amene ali bid'ah, anthu a bid'ah ajawo amapezeka kunena kuti akumusokoneza. Ndi akapita kwa anthu a haki amapezeka zoti akumuongola. Ndiye chasangaongokebe chifukwa choti akubwererabe kubodza nthawi zina ndi zina. Ndiye akufuna kusakaniza munthuyu pakati pa chilungamo ndi bodza. Pachifukwa chimenecho Abu Qilaba adayankhula mawu amene timafuna kuti tiyankhulane. La tujalisu ahlal ahwa, inu musakhale nawo limodzi anthu awawo amene amatsatira zilakolako zawo. Wala tujadiluhum, ndipo musamayankhulane nawo zokhudza dini, musapange nawo madibeti kumakambirana. Tata tenti kambirane apa pali topic yakuti tenti kambirane imeneyo, ikatha topic imeneyo tenti bwereni topic yakuti. Ineyo ndali mmodzi wa anthu amene ndidali nawo m'magulu awawa amene timakambirana zinthu kuyitanirana ku haki. Ndiye ena anthu amene anali Ahmadiyya, ena ni Mashia, ndiye mukaona Masufiya, Mashia, ena amene mwakuti Ash'ariyya wa ghairihim. Mene mutimabwera ndi topic ndikumakambirana. Ndiye ine ndaona kunena kuti anthu awawa sakufuna kudziwa chilungamo, iwo akufuna kupanga defend bodza lawo lija. Ndiye pachifonera kuti akufuna kupanga defend bodza lawo lija, ineyo ndikakhala munomo ndidzapezeka zoti mumtima mwa ine mwayamba kumera chikayiko pa zimene ndimazidziwa kale zokhudza chani chilungamo. Zimene ndinachita nangotuluka mugulu muja chifukwa ndinadziwa kunena kuti munomu ndikakhalamo anthu awawa ndithu akhoza kundisokoneza. Ndiye Abu Qilaba kunena kuti fa inni la amanu an yaghmurukum fi dalalatihim, chifukwa ineyo ndikukuoperani inuyo kuti simudzakhala otetezeka kusochera kwawo, simudzatetezeka inuyo. Wa yulabbisu alaikum ma kuntum ta'rifun, komanso adzazikutira zimene inu munali kuzidziwa zija, kuzikutira ndi chovala. Adzazikutira zimene zikuti izizi zabodza. Ndiye inu muzapezeka zonati mwavala chovala chawo mkusiya chovala chanu chimene chili choyera. Iwaja akupatsani chovala china chake chimene chikunyezimira koma ndi chachitedze. Inu kusiya chovala chanu chabwinobwino choyera ndikukatenga chovala china chake chimene chikuoneka kuti nchanyezinyezi, chikuoneka kuti ichi chinchapa mwamba, koma mukachivala muyabwidwa. Ndiye tikuyeneka kuchenjera chifukwa munthu wa bid'a amayikongoletsa ndithu bid'a yake. Muonanso kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankhula kuti la tusahib illa mu'minan, inu musayende kupatulapo muyende ndi okhulupirira nzanu. Wala yaakul, komanso musadye inuyo ta'amak, chakudya chanu, illa taqiyun, kupatulapo ndi munthu amene ali ndi taqwa na amene odzidya naye limodzi. Ndiye tatiyeni tuoneni chimene mtumiki amafuna kutanthauza mu hadithi. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akudziwa kunena kuti munthu amene iwe udzienda naye ngati sakhala wokhulupirira, iwe udzienda naye nthawi zonse, ndithudi udzapezeka kunena kuti wayamba kupanga compromise zinthu zina mu Chisilamu. Lero lino asilamu alipo amene ali ndi anzawo a Chikristu amene ali pondapo nanenso ndipondepo. Mwaonetsetse amene yikakwana nthawi ya swala saswali, amakhala ali kumipira, amakhala akambirana kanza kuntchito, kaya akambirana chani, ndiye naso amachita kubweranso nthawi ya swala yomwe akuchita zozoti panopa ndi nthawi yoti asilamu amapemphera ndi amabwera nthawi imeneyi. Basi pang'ono basi watani wasiratu kuswali, kumango swali lachisanu lokha. Ni mmene zimakhalira.
ndiye ngati munthu amene asali nsilamu akukupanga iweyo zimenezozo kuli bwanji munthu amene ali wa bid'a uganiza ngati iweyo ngakhale sefu sungakhaleso sefu ya chifukwa iye ujaso akupangitsa kuti bid'a yake ija ikongoletse. Lero lino mwaona kuti asilamu amachita mantha kumuletsa mkhristu kuti asamapembedze Isa ibn Maryam, kuchita mantha kumpanga dawa mkhristu. Why? Because they have become too close ndi munthu uja. Ndiye mwamva mabrothers ena amanena kuti ineyo ndimkwatira mkazi wa Chikristu chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala adalola. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala adaloleza. Ndiye ine ndikamukwatira ameneyo ndimuyitanira ndikampanga dawa ameneyo ndimpanga dawa. Ndiye chimene chimachitika amapangidwa dawa ndiwo. Chifukwa mkazi uja amakhala so nayenso ndi njira zake zimene amagwiritsa ntchito, ndicho linga choti iwenso akukole kupatulapo ochepa amene amakhala kuti zachipembedzo alibe nazo ntchito. Taonapo ifeyo amuna amene ana awo apezeka kunena kuti akutsatira mayi awo. Taonapo ife amuna amene ali ndi ana koma ana onsewo palibe olo ndi chimodzi yomwe cha Chisilamu amachita. Iwo basi ndi amene ali Msilamu nyumbamo. Komanso Usilamu wake mukauonaso wapendapenda. Pena zimwamowa, basi kumeta mbali, basi swala akafuna, basi mapate, mango jambulisa zituzi status ndi zina zotero. Basi. Pamene poto akupangani dawa tu. Pamene popo akupangani dawa popanda so kukaikira kwina kulikonse, ino wapangira dawa mukutsatira manhaji ya munthu amene. Tili ndi nkhani kuchokera kwa Ibn Kathir, komanso Imamu Adh-Dhahabi adaisunga mu As-Siyar. Nkhani imene ndiyo kudza Imran ibn Hattan yemwe anali mugulama tabi'in, ndipo adaliso mmodzi mwa anthu amene adali pa haki, anali kuchokera mu ahli sunna wal jamaa. Ndiye Imran ibn Hattan pambuyo pake anachedwa al-Khariji, kuti yeye ndi mmodzi mwa makhawarij. Chifukwa kumayambiliro kana min ahli sunna wal jamaa, fatazawwaja imra'atan min al-khawarij hasanatan jamilatan jiddan. Ana akwatira mkazi kuchokera mugulama khawarij amene anali wabwino komanso wokongola kwambiri. Fa ahabbaha, ndiye Imran adamukonda mkaziyo ndikumukwatira. Koma Imran mukamuona mene akufotokozera kuti adali mwamuna wonyasa maonekedwe. Anali mwamuna wonyasa maonekedwe. Komanso anali munthu watsoka. Ndiye fa arada an yaruddaha ila sunna. Chimene adafuna iyeyo Imran ndichoti mkazi amene yuyuyu amubweretse ku sunna. Fa abat, mkazi uja adakana. Fartadda ma'aha ila madhhabiha. Ndiye chimene chidachitika mkazi uja anabwerera ndi mwamunayu ku madhhabu ake, yani adamukokera mwamunayu ku chikhulupiriro chake mkaziyo chimene chili chikhulupiriro chani cha makhawarij. Basi Imran adapita kuchoka mu ahli sunna, kuchoka mugulama imamu odziwika bwino ahli sunna, ndikukagwera mu chisokonezo. Al-Bukhari adapereka kuchokera kwa Imran ibn Hattan, adaperekapo hadithi. Koma hadithi imeneyi adali atailandira kuchokera kwa Yahya ibn Abi Kathir, ndipo Yahya ibn Abi Kathir adali atailandira iyeyu kwa Imrani. Imraniyo munthawi imeneyo ali sahibu sunna, ali munthu wa sunna ndithu, akumaphunzitsa anthu zokhudza aqidatu salafi salih. Koma pachifukwa chonena kuti adadzipititsa kwa mkazi yemwe iyeyu mu nia yake inali yoti ndikamusinthe mkazi ameneyo chandimukwatire chifukwa chakukongola kwake mkaziyo, komanso chifukwa chonena kuti anali wabwino ndithu, ndiye anakopeka ndi zimene zija, ndiye mkazi uja anamusintha. Ndiye izizi zikusonyeza kuti anthu a bid'a ndi anthu amene ali ochenjera kwambiri, amayikongoletsa bid'a yawo mpaka na munthu ngati awatu kwanena awatu ndi maulama
amene anapezeka zona atakodwa mu msampha. Nanga kuli bwanji munthu onena kuti dini sakuidziwa, chimene amangochidziwa yeyo ndi kuswali, kusoma Fatiha, inna a'tainaka al-kauthar, qul huwa Allahu ahad, basi. Mukumuona bwanji munthu ngati amene ndi ayende kapena azicheza kapena adzimverera za ijeni za mubtadi, adzimverera za anthu amene ali pa bid'a. Mukuona bwanji za munthu amene? Ndiye ife tikamawaletsa anthu mwachitsanzo, mbuyo mutima tinapereka listi ya anthu amene ali abida, kunena kuti awawawa musamawamverere. Ndiye tinaperekanso listi ya anthu ena amene zochitika zawo ndi zokayikitsa, zikusemphana ndi sunna. Tinafotokozaso awaso musamawamverere, koma anthu kusamva. Ayi mukuwada amenewo, inu zona munthu ameneyo basi angamayime pagulu ndikumayankhula zinthu ngati zimene inu mukunenazo kuti ndetu ndi mmene zimakhalira. Amazikongoletsa zinthu zimene zili za haramu, kumanena kuti ayi palibe vuto kugwirana chanza ndi mkazi, yayi palibe vuto mamuna amene ali woti ndi gay, basi palibe vuto ukhoza kumamupanga dawa pang'ono ndi kumapanga naye friendship. Inu mtumiki wa Allah ngati akunena kuti akhrijuhum min buyutikum, athamangiseni amene mnyumba zanu, asabwere musapange nawo friendship. Nde inu ndine zikanata tiwapanga dawa, amene watati panga dawa atinamiza chifukwa amayikongoletsa njira yawo yolakikayi, kuikongoletsa imeneyo. Inu chikondi ndi chikondi, kuti mesa Mulungu anayika chikondi. Nde ngati munthu akukonda zimene akukondazo, ndipati pamene pakusonyeza kuti munthu amene wakonda mamuna anzake wapanga zinthu za haramu. Ndipati popeza mu Qur'ani zimenezo palibe. Kumachita kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anawapirikitsa anthu amenewa. Umar ibn al-Khattab anachitanso chimodzimodzi, anawanena kuti anthu oyipa ndi anthu osokonekera, ndiye iwo zikapanga nawo ubale ndikuona kuti ande wapanga dawa, ndizicheza nawo ndi wapanga dawa. Akupanga dawa ndiweyo. Mwina malingana ndi nthawi, palinso ena mugulu la Asilamu kumene ndimafuna kupita kwambiri kunali kumeneko. Pali ena mugulu la Asilamu amakonda kumawerenga ma inspirational quotes, akuti zokamba zimene zimakhala zomulimbikitsa munthu. Koma zokamba zimenezo zikuchokera kwa anthu amene ali makufara, philosophers tingotero mwachidule. Pali anthu ambirimbiri amene ali philosophers. Pali wina wake wa ku India uku ali ndi ndevu zake za white zazitali bwino, amavala chilemba chake apa, amakonda kumayankhula zina zake zokhudza anthu ndithu. Ndikumakamba za mmene moyo umakhalira, ndikumakamba za mavuto chani, mpaka na lero lino Islamu akumaika status ya anthu ngati amene wawa. Akuti kuakondetsetsa kuyankhula za nzeru. Wallahi anthu amene alibe nzeru, chifukwa kanakhala nzeru choyambirira kanamukhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala. Sangakulimbikitseni nuyo zokhudza umoyo wa dziko lapansi, sangakulimbikitseni zokhudza ku akhira, angokuonongani. Ndi anthu akupezeka zonati mwaona Asilamu akumatenga zimene zijazo ndikusiya zokamba za mtumiki, ndikusiya zokamba za maswahaba wal a'immatil muslimina min ba'dihim, kusiya zimene zozo ndikumatenga za anthu ngati amenewa. Chimene chimachitika ndi chani? Umayamba kuwada anthu amene ali pa sunna. Lero lino munthu amayankhula kunena kuti kukambirana kwathu kusindifuna ndimvepo hadithi ina iliyonse, mukukambirana kwathu kusindifuna kumva aya ina iliyonse, tatiyeni tizingokambirana. Chimene akunyasidwa ndi hadithi ndi chani? Chimene akunyasidwa ndi aya ndi chani? Ngati iye ali Islamu, chimene akunyasidwa nacho momoti adzimva kukoma kuti munthu amene mukukambirana nayeyo akukufotokozerani za maayati Allah, akukukumbutsani za ahadithi mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam. Inu moti mudzimva kukoma koma mukunyasidwa ndi zimenezo. Abweraso tusheha mahadithi yacho, basi chilichonse basi qala rasulullah. Izi ndi zimene zikusonyezera kuti anthu amene ali pa njira yopotoka ativeka zovala zimene zili zachani zachisokonezo. Ndiye timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti asatike mugulu anthu amene anga makongoletse bodza. Timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti asatike mugulu anthu amene ali abida nkumayikongoletsa bid'a yawo, koma atike mugulu anthu amene adzinyasidwa ndi chilichonse chosochera. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.